Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Ila ruh syekhina wa alimina wa sadidana wa jadadina jadatina wa aladina wa ikhwanina wa khadina wa ila jami'in qulalas ballagha hadal kitab syar'i Asyah syarafuddin Nafallah bi'ulumihi wa afadha alaina min barakati wa maddana min madhi rahmatullahi jalan salim wa la'uli'una min nasalim Al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah. Wa an Abi Hurairah dan ceritakan saking Abu Hurairah. Wa anhu ya. La yukallimu malakun kadzabun. Wa anhu lan saking Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala dawsa Allah ta'ala qala azza wa jalla al-izzu utawi sifat mulia izari iku sifat ingsun izari iku sifat ingsun wal kibriya utawi gumedhe ridai iku selendang ingsun izari sarung iku sifate sarung ingsun wal kibriya'u ridai sifat selendang ingsun faman muqatai sapane wong yunaziuni iku rebutan sapa man ni ing ingsun yunazi'uni ku rebutan sapa man ni ing ingsun iwahidin ing dalem sifat siji iwahidin ing dalem sifat siji min huma saking al-izzuh lan kibriya min huma saking al-izzuh lan kibriya faqad adzabtuhu muka teman-teman nyiksa sapa ingsun faqad adzabtuhu muka teman-teman nyiksa sapa ingsun hu ing man muka teman-teman nyiksa sapa ingsun hu ing man muka teman-teman nyiksa sapa ingsun hu ing man rawahu ngriwayataken hu ing hadis muslimun sapa imam muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda qala Allah azza wa jalla Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam hadis qudsi al-izzu izari kemuliaan adalah sarungku wal kibriya'u ridai dan kesombongan adalah selendangku faman yunazi'uni fi wahidin minhuma faqad adzabtuhu maka barang siapa yang mencabut salah satu dari kedua pakaianku yaitu pakaian izzu rida dan izar ya, yang isinya adalah al-izzu dan al-kibriya barang siapa yang mencabut salah satu dari kedua pakaianku maka pastilah aku akan menyiksanya
artinya mencabut ialah merasa dirinya paling mulia atau berlagak sombong. Wa anhu lan saking Abu Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Rasulullah bainama rajulun ing dalem indini utawa wong lanang yamsi iku lumaku sapa rajul fi hullatin ing dalem nganggo totot pepaes fi hullatin ing dalem nganggo totot pepaes tujibuhu kang gawakaken apa hullahu ing rajul tujibuhu kang gawa hu ing rajul tujibuhu kang gawa hu ing rajul nafsuhu apa awake rajul murajjilun tur kang nyureni ra'sahu ing sirai rajul mukhtalun tur hale kang gumdhe fi misyatihi ing dalem lumakuni mukhtal yakhtalu kang hale gumedhe sapa rajul fi misyati ing dalem lumakuni rajul idz khasafa krana ngamblesaken Allah sapa Allah bihi kelawan rajul bahwa utawi rajul yatajaljalu fil ardi yatajaljalu budi sapa rajul fil ardi ing dalam bumi ila yaumil kiamat ing dalam tinu kiamat tumeka maring tinu kiamat muttafaqun murajjilun ra'sahu utai maknani murajjilun ra'sahu mumasyituhu iku nyureni sirai rajul yatajaljalu utai maknani yatajaljalu bil jimaini kelawan jim luru ayyagusu tegese silem ambles wayanzilu lan tumurun sapa rajul masih dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bainama rajulun pada suatu ketika ada seorang laki-laki yang berjalan fi hullatin berjalan dengan mengenakan pakaian dia merasa heran tujibuhu nafsuhu ia merasa heran kagum membangga-banggakan dirinya bangga dengan dirinya murajjilun ra'sahu ia menyisir rapi rambutnya yakhtalu fi misyatihi ia berlagak sombong saat berjalan pakaiannya pakaian bagus berhias sampai dirinya merasa bangga dengan kesombongan rambutnya juga tersisir rapi cara berjalannya juga sombong ini Allah menenggelamkan tiba-tiba Allah membenamkan atau menenggelamkan ke dalam tanah itu sampai hari kiamat siapa yang seperti itu yang tersurat di dalam Al-Quran adalah Qarun dengan perhiasannya dengan kendaraannya
dan membanggakan para pengikutnya, ya, dia berjalan di jalan dengan memamerkan kekayaan dan seluruh perhiasannya, tetapi Allah membenamkan, Allah tenggelamkan Qarun beserta kekayaan-kekayaannya. Sampai hari kiamat. Nah, ini adalah larangan bagi umat manusia untuk berlaku sombong. Sebab ketika Allah telah murka, bukan hanya menunggu di akhirat nanti, tidak mustahil di dunia pun akan Allah tenggelamkan, ya, akan Allah benamkan, ya. Adapun di dunia masih dibiarkan, itu namanya sih ngelulut, sih membiarkan, ya. Kalau umat-umat terdahulu ketika Allah menyiksa langsung kontan sekarang, ya. Tapi umat Nabi Muhammad masih banyak Allah kasihi, masih dibiarkan. Wa an Salamah bin Aqwa, dan ceritakan saking Salamah bin Aqwa radhiyallahu an, qala daw sapa Salamah, qala Rasulullah daw sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalur rajulu, ora kingsir ar-rajulu sapa wong lanang, yadhabu iku lumaku kumedhe sapa rajul, binafsihi kelawan awak dhewe ni rajul, binafsihi kelawan awak dhewe ni rajul, hatta yuktabah sehingga den tulis sapa, hatta yuktubah sehingga den tulis sapa rajul, fil jabbarin ing dalem golongane wong kang gumedhe, fil jabbarin ing dalem golongane wong kang gumedhe, fayusibuhum moko ngenani hu ing rajul, ma apa barang asabahum kang ngenani apa mahum ing al jabbarin. Rawahu ngriwayataken hu ing hadis at-Tirmidzi sampai Imam at-Tirmidzi, wa qala landau sapa Tirmidzi hadisun hasanun, utawi iki hadis iku hadis kang hasan. Yadhabu ta maknane lafaz yadhabu bi nafsihi ayyartafi'u tegese kumaluhur sapa rajul, wa yatakabbaru lan gumedhe sapa rajul. Dari Salamah bin Aqwa radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yazalur rajulu yadhhabu bi nafsihi, tidak henti-hentinya senantiasa seseorang berjalan dengan kesombongan, ya, menyombongkan dirinya, hatta yuktaba fil jabbarin, sehingga dia dicatat dalam kelompok orang-orang yang sombong, ya. Fayusibuhu ma asabahum, maka dia akan ditimpa oleh sesuatu yang akan menimpanya, ya. Apa sesuatu yang asabah? Ya, musibah. Dia terancam akan memperoleh musibah dari Allah. Nah, artinya wa qala hadisun hasanun yadhabu, artinya lafaz yadhabu bi nafsihi, ia berjalan dengan merasa tinggi dan merasa besar, sombong, merasa terhormat dan merasa besar. Babu husnil khuluqi, utawi iki iku bab mertelaaken bagusi pekerti, Qala Allah Ta'ala, dawsab Allah Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adim, wa innaka lan satemene sira Nabi Muhammad la'ala khuliqin iku netepi ingatasi budi pekerti adimin kang agung. Di bab ini menjelaskan husnul khuluq, budi pekerti yang baik, didasari oleh firman Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin adim,
dan sesungguhnya kamu Muhammad la'ala khuluqin adzim, memiliki akhlak yang luhur, akhlak yang mulia. Wa qala ta'ala, landa subhanahu ta'ala, wal kadimina, lan ngalem sapa ingsun ing wong kang ngempet, wal kadimina lan ing wong kang ngempet. Sebelumnya ngalem sapa ingsun al kadimin, wal kadimina lan ing wong kang ngempet, al ghaidah ing muring-muring atau ing serengan, wal afini lan ngapura anin nasi saking menungso. Al ayah nurusaken sapa sira ing ayat itu diakhiri dengan wallahu yuhibbul muhsinin. Dalam firman yang lain wal kadhiminal ghaidah, dan orang-orang yang menahan amarahnya. Sebenarnya ya bergejolak amarahnya, sangat marah. Lalu ia mampu menahan. Nah, orang yang model begini ini yang termasuk kelompok orang yang sabar, yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal afin anin nas, juga mau memaafkan kepada orang lain. Orang lain banyak memiliki kesalahan kepadanya, lalu ia memberikan maaf. Sebelum diminta sudah memaafkan. Inilah orang-orang yang hebat. Orang-orang yang hebat seperti itu. Nah, itulah digelari dengan husnul khuluq, dan itu ada pada diri Nabi. Betapa Nabi akan dibunuh oleh pamannya sendiri, sampai membuat perangkap lubang. Nanti kalau sampai Muhammad masuk lubang itu akan dibunuh, ditumpuki dengan batu. Ya, ternyata dia masuk ke lubang yang buat sendiri, dan Nabi masih menolongnya, menolong. Setelah ditolong justru dikatakan ahli sihir, karena menurut akal tangan umumnya tidak akan sampai ke lubang yang cukup dalam itu. Nah, ini oleh Nabi tinggal menjulurkan tangannya lalu ditarik. Nah, dikatakan sihir oleh Abu Bakar. Muhammad itu punya sihir. Masa sedalam lubang ini tangannya bisa nyampe, tangannya bisa nyampe. Padahal itu bagian dari mukjizat yang dimiliki, yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Dia selalu dilempar dengan kotoran onta, sampai malaikat pun tidak terima. Gunung Thaif akan dihancurkan, akan ditimpakan kepada penduduk Thaif, tetapi Nabi tidak mau. Ya, barangkali anak cucu mereka nanti yang mau diajak Islam. Dan ternyata dari doa Nabi ini banyak keturunan dari orang Thaif yang mokong-mokong ini menjadi orang-orang yang hebat, orang-orang yang hebat. Nah, umpama Nabi mau mengikuti saran malaikat, ya akan punah penduduk Thaif, semuanya akan terbunuh. Tetapi dari akhlak Nabi yang begitu agung, Nabi tidak mau membalas. Harapannya justru jauh ke depan. Ya, kalau sekarang mereka tidak mau, barangkali nanti anak-anaknya, cucu-cucunya. Ternyata betul, doanya Nabi ini benar-benar dikabulkan oleh Allah. Keturunan dari orang-orang Thaif itu menjadi orang-orang yang hebat, yang memperkuat keberadaan Islam. Wa an Anasin lan saking Anas. Wa an Anasin lan saking Anas radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Anas. Kana Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Kana Rasulullah anu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi iku luwih bagus menungso khuluqan apane budi pekertine. Ya, budi pekertine. Hadis riwayat dari Anas radhiyallahu an, Rasulullah termasuk orang yang terbaik akhlaknya. Orang yang paling baik akhlaknya. Wa anhu lan saking Anas qala ma masastu qala dawu sapa Anas ma masastu orang gepok sapa ingsun di bajan ing sutra kandel kang alus di bajan ing sutra kandel kang alus wala hariron lan orang sutra kang tipis alyanu luweh alus alyanu kang luweh alus min kaffi Rasulillah saking epe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak pernah menyentuh sutra tebal yang halus dan sutra tipis yang halus itu lebih halus dari telapak tangan Rasulullah. Jadi telapak tangan Rasulullah itu lembut, melebihi halusnya sutra. Wala samamtulan orang ngambu sapa ingsun rayahatan ing ambu qattu kelawan babar pisan atya bakang luweh wangi min raihati Rasulillah saking ambune Rasulullah. Dan saya, kata Anas, tidak pernah mencium bau lebih harum dari baunya Rasulullah. Walaqad qadam telanjutini ngeladani sapa ingsun Rasulullah asyra sinina ing zaman asyra sinin 10 pira-pira tahun. Fama qala moko ora tau dawu sapa kanjeng Nabi limari ingsun qattuh kelawan babar pisan uffin ing dawu jember. Selama saya mengabdi bersama Rasulullah 10 tahun tidak pernah mendengar Rasulullah mengucapkan uff, ya, mengucapkan kalimah-kalimah buruk. Wala qala lan rada sapa Rasulullah li sayin maring suci-wici fa'altu kang nglakoni sapa ingsun ing se lima fa'alta lima krono apa fa'alta nglakoni sapa sira ing se, dan tidak pernah menegur apa yang saya lakukan. Saya melakukan apa saja tidak pernah ada teguran dari Nabi. Wala li sayin, kenapa misalnya kamu melakukan itu, tidak pernah itu. Wala li sayin lan ora krono suci-wici lam af'alu kang orang nglakoni sapa ingsun hu insya illa fa'alta kada angin krono nglakoni sapa sira kada ing mungkini. Wala lam af'alhu, Nabi tidak pernah menegur menanyakan kenapa kamu melakukan itu, tidak pernah mengatakan demikian. Dan juga tidak pernah terhadap sesuatu yang tidak saya kerjakan illa fa'alta kada, kecuali kamu lakukan itu seperti ini. Muttafaqun alaih. Wa an as-Sa'bi lan sang as-Sa'bi bin Jassah radhiyallahu an qala da sapa as-Sa'bi itu ngerubahaken sapa ingsun, ngerubahaken memberikan hadiah, ngurubahaken sapa ingsun ila Rasulillah Rasulullah sallallahu himaron ing himar wahsyian kang bangsa alasan. Rasulullah saya menghadiahkan kepada Rasulullah himar wahsy, himar yang masih original di alas, ya, yang masih di hutan. Faraddahu mukanula sabunyi Nabi hu ing himar alaya ing atas ingsun. Kemudian Nabi tidak mau menerima himar itu. Falamma ra'amu semasa ningali sabunyi Nabi ma ing parang fi wajhi ing dalam wajah ingsun, ro'ang ningali sapa Nabi ing labeti prihatin
ma ing labeti prihatin fi wajhi ing dalem rai ingsun qala dosa Nabi inna lam narudduhu lam nuraddu inna tamin ingsun lam nuraddu ram nolak sapa ingsun hu ing himar alaika ing atas sira illa anang atawi angin utawi ingsun hurumun iku wong kang ihram hurumun iku wong kang ihram. Dan dari As-Sa'bi bil Jassam radhiyallahu an ia berkata ahdaitu ila Rasulillah, saya menghadiahkan untuk Rasulullah seekor himar darat. Nah, kemudian ditolak oleh Nabi. Falamma ra'a ma fi wajhi, di saat Nabi melihat bekas apa yang ada di wajah saya. Qala, saya Nabi bersabda, inna lam naruddu alaika, sebenarnya saya tidak menolak karenamu, illa ana hurumun, kecuali saya karena melakukan ihram. Nah, karena saya melakukan ihram. Wa anin nawas qala wallahu